Hola a todos, les hago este video para explicarles un poquito acerca de uno de los tips muy buenos que tiene la crema de lavanda. Yo soy, además de consultora y de líder en You, soy odontóloga y profesora en la Universidad de Odontología. Y he visto en mis pacientes que la crema de lavanda usada en el bruxismo, que es una patología muy común hoy en día, da muy buenos resultados. Ustedes saben que el bruxismo ataca mayormente a las personas que tienen un componente nervioso o de mucho estrés, de mucha ansiedad, y por lo tanto lo que tenemos que lograr ahí, más allá de una cuestión de mejora emocional, es una mejora en la calidad de la musculatura que rodea la cabeza y al cuello. La mandíbula es un hueso único, ¿sí?, que está ligada al cráneo por dos articulaciones móviles. Lo que hace que esa mandíbula se pueda mover es, digamos, toda la parte muscular y articular que la rodea. Cuando uno bruxa, o sea, cuando uno aprieta los dientes, y lo explico para los que no lo conocen, el gran problema es que toda esa zona muscular se contractura. Entonces, lo que necesitamos ahí es una gran relajación y un poquito de calor para que ayude a todos esos músculos a distenderse y a que todos los vasos y nervios que van por entre las fibras de los músculos se puedan distensionar otra vez y no estén apretados. Por eso duele, digamos, esa patología. Las que lo padecen o los que la padecen tienen el problema de levantarse con dolores de cabeza, con dolores en los dientes, con toda una sintomatología de contractura general en toda esta zona y que se irradia hacia arriba y hacia la zona de la espalda. ¿Por qué? Porque la musculatura de las que le venía hablando tiene inserciones en cráneo, tiene inserciones en la base del cráneo y tiene inserciones en el nacimiento de lo que es la espalda, en toda esta zona. Entonces, ¿cómo les digo a mis pacientes que se la coloquen de noche para que de alguna manera en el momento en el que el subconsciente empieza a actuar, la crema relaje la musculatura? Y de esta manera, en esta zona se la colocan en todo el cachete, para que ustedes me entiendan. En el cuello se la colocan en toda la parte de los laterales anteriores del cuello y de los laterales posteriores del cuello, ¿sí? Y está bueno, ahora que justo estamos en el periodo de una vida sin estrés, que recomienden un baño con hipérico y naranja, que va a renovar todas las energías y a calmar un poco también toda esa sintomatología de ansiedad y de estrés, y que se coloquen antiestrés en la zona de las sienes o por detrás de las orejas o en donde la persona, digamos, le guste hacerlo, pero todo esto de noche, para que el sueño sea conciliador y para que de alguna manera la persona pueda reponer esas energías que se pierden cuando hay estrés. Bueno, espero que les sirva, les dejo un beso y cualquier cosa me consultan.